Yek Salaida Lounaba Yadaba Haiba Asigi Ahanba Sarukta Lamdam Asida Nupa Nupi Anina Louna leinabada yamna chekshinna ngaklaramba athengba adu kari karino haiba akhoi khangkhre anisuba saruk asidadi karamba yumnak sagaisingna louna leinaba yadabagi haibadu akhoi amu khangminasi nongda larel pakhangbana khabaga phambal munangai moirangi lorel chana pungda khungumngai moirangda hatharamba mungyam chawbagi I mungyangjam amasung manaw tangkrum lumibagi I lorenjam haiba yumnak anisiga ningthouja salagi yumnak pumnamaka louna haide sairuk tinai tangkrum lumibagi I morengjam asi moirang ariba khwang salaida changkhre yumnak ani asi ningthouja salaiga sairuk tinai louna haide Kangujamsu ningthouja aribani haiduna ningthouja salaiga louna leinaba taunade ngaknai angom salaiga moirang anoba kauba angangagi iga ningol laitonga sairuk tinai louna haidi sarang laisang themga khabangan baga haurok konthoga moirang aribaga sairuk tinai louna haide namungi angom salaigi achong yumlembam hidam langmai them telongba sangbam hairiba yumnak ahum asiga khaba salaiga sairuk tinai louna haide yumnak ahum si khaba manaw hunbagi ini angom salaida changkhibani maidingu nakhombadagi chatharakpa chada noktasing laurembam hairom khongyam nakon sangbam tainjam naurem ipu sangbam layu sungbam khumalambam khoisnam namoijam sikhwam mayanglambam nauroibam kangasenbam chaninghenbam ngariyambam loitam khamlangba sangbam irom aduga maidingu nawphangbana yauraiba chanu panaraka pokpa thamanglangi chada nodasing yengkhom manong inbagi I kaiphai paunam irungbam lukram leimaram nongthonbam phamdom henam chirom khoidongbam nangmairakpam sanawaibam khuman chairakpam langpoklakpam ningthoujam nakanbam ningthoujam numilei changbam nongthongbam leisangbam thingnam akhom khundrakpam kangabam haukhom sangnaujam kangabam laisangbam laikangbam warepam laurangbam mutum harangkhongjam siatpam kaisam irengbam satokpam charaibam loitongbam chomchanbam aduga yumjau naudadagi thetharakpa khongnangbamgi I wangkhairakpam chinga yangbagi I wangkhaimayum moirang ningthau lubam lambombagi I khoirakpam yumlembam khomba pukhanbamgi I nongmaikapam tensubam yumnam singam yensembam nangmairakpam moirang ningthau mayum paunam langdem ningthoujam phorungbam wathabam sangai senbam numilei sangbam khunjahanbam sanabam waikhom khangjarakpam hairiba yumnakshing asi sairuk tinai louna haidi hairiba yumnakshing asigi manungdagi angom salai oikhiba khanghan ahanbaga khanghan yaimaga ani asiga yumlembam changkhre asigi damak yumlembamga mungyangjamga louna haide sairuk tinai aduga kanghujam amasung angom salagi yumnaksingdasu louna haide sairuk tinai laitan them sairom khanglenbam kharibam kaikranbam nongthonbam nakapam hanjabam khoimombam thangjam longjam lairelakpam wangkhem hariba angom salagi yumnaksing asiga ningthouja ariba kangujamga louna haide sairuk tinai
Moirang Salagi Yumnaksinga Ahibam Hantakpam Haubizam Tinbam Langonjam Chanchiram Kabolambam Khaidem Khumuksam Hariba Yumnakshing Asiga Khaba Nongan Bagi I Khuraizamgasu Louna Haide Sairuk Tine Loksigam Haiwam Loitam Mainam Sorokhaibam Khuraizam Konthozam Konjengbam Loktongbam Yangoizam Hemobam Hariba Yumnakshing Asi Louna Haide Sairuk Tine Nganba Salaigi Maihobam Teksam Thamangjam Asine Luaningthau Punsibana Panaba Nupi Iben Titan Leimagi I Wakong Them Iben Yusil Leimagi I Wakong Them Khunjamayum Thangjam Khumuksam Asine Iben Nauksangkugi I Asangbam Amuzam Hayengbam Urep Khinbam Arubam Nongthonbam Ngangom Luang Sangbam Langlenbam Leibam Pambihanbam Haurongbam Asine Iben Nganuron Kujai Chenbigi I Laishom Thangjam Salam Thaugdaijam Nahakpam Laukham Nauroibam Waihengbam Laikangbam Nanbam Asine Iben Khonglaimagi I Phairoijam Thiam Chanbangbam Waikhom Moibunglokpam Saubam Maisnam Maitram Yumlenbam Asine Iben Nganuron Thongaiba Chanugi I Hizam Salam Nongpokpam Changambam Asine Khuman Ningthau Punsibana Nganuron Asi Panaduna Magi I Apram Thoidingjam Yanglem Aduga Loang Ningthau Punsibagi Macha Senbagi I Tingujam Punamaka Apram Maibam Hariba Yumnakshing Asi Louna Haide Sairuk Tine Maibam Maimom Langbam Moizam Laisram Oinam Hariba Yumnakshing Asi Sairuk Tine Louna Haide Maihobam Teksam Thongam Thamangjam Wakong Them Khunjamayum Kambong Thangjam Khumuksam Hariba Yumnakshing Asi Louna Haide Sairuk Tine Laiwa Leima Phisu Kongi I Haurongbam Laifuzam Yorenbam Kokjengbam Akwam Lisham Hariba Yumnakshing Asi Moirang Inbani Yumnakshing Asiga Mayang Lamanga Louna Haide Sairuk Tine Loktongbanga Moiranga Sairuk Tine Louna Haide Layubam Nambuzam Wangbizam Kangbizam Ngangnam Nunglepam Thangazam Ningthaukhongjam Konkham Moirang Kaithalakpam Okram Waikhom Kumabam Wayenbam Chakpatabam Manglem Hariba Yumnakshing Asiga Khaba Nonganbagi I Nongjengbam Amadi Khuraizamga Sairuk Tine Louna Haide Khaba Nonganbagi I Nongjengbam Khuraizam Yumnak Ani Asiga Thoksom Polem Prukhambam Soibam Maitram Haurokcham Konthozam Konjengbam Yumnakshing Asiga Sairuk Tine Louna Haide Nganba Samjinbam Langonjam Wangbizam Chanchiramayum Kabrambam Yumnakshing Asi Sairuk Tine Louna Haide Mungyangjam Lairenjam Kanghujam Yumnak Ahum Asiga Ningthauja Salaiga Sairuk Tine Louna Haide Laiprakpam Lairenmayum Ngangom Khoinaizam Wangkhem Hidam Hariba Yumnakshing Asiga Khomdram Kuyonthem Mungkhom Haiba Yumnakshing Asiga Sairuk Tine Louna Haide Mungyangjam Ningonbam Laitonjam Yumnakshing Asi Sairuk Tine Louna Haide Kenkokpam Di Ningthauja Salaini Wangbizam Di Nganba Salaini Yumnak Anisi Sairuk Tine Louna Haide Leima Pokpam Di Ningthauja Salaini Oinam Di Khumani Yumnak Asidi Sairuk Tine Louna Haide Huidrom Di Ningthauja Salaini Langonjam Di Nganba Salaini Yumnak Anisi Sairuk Tine Louna Haide
khuraijam, ngangom, huidrom, hijam, leimapokpam hariba yumnak manga asi sairuk tinai launa haide. Yumnak manga asiga moirang salaigi khwang ahanbagi igasu sairuk tinai launa haide. Lounaba yadaba pen tinaba yumnakshing. Layubam, nambuzam, wangbizam, kangbizam, ngangnam, nunglekpam, thangazam, ningthoukhongjam, konkham, moirang kaithelakpam, okram, yaikhom, waikhom, kumabam, wayanbam, sakpatabam, manglem hariba yumnakshing asiga moirang anobagi kauba angangagi iga pen tinai haiduna ngaknai. Maikamga khumanga pen tinai launa haide. Paunamga khemuyangzamga paunam yumrenga yumnak ahum sidi pakangbagi ini kanguzamdi ningthouza aribani. Soren sangbamdi mutkre. Ningthou mungyang chawbagi maben tinai haibagi loktongbam kawe. Haribasing asi pen tinai launa haide. Haukhongga salamga pen tinai launa haide. Ningthouza salai ayambaga su launa haide. Taklen taba yenkhomga wangbizamga pen tinai launa haide. Laisangkhong taba santhinbamdi ningthouzani sapam salai tabaga pen tinai. Ningthouzagi charoibamga moirang salagi pukrambamga pen tinai launa haide. Yaripok taba potsangbamga ningthoukhongjamga pen tinai launa haide. Sapamdi khumani ningthoukhongjamdi moirangni ani asi pen tinai launa haide. Langonjamdi nganba salaini, charoibamdi ningthouza salaini ani si pen tinai launa haide. Amaksamdi khumani tensubamdi ningthouza salaini, oinamsu khumani yumnak ahumsi pen tinai launa haide. Ngairangbamdi ningthouza salaini, khulemdi khuman salaini, yumnak ani si pen tinai launa haide. Angom salaiga moirang anuba salaigi soibamga pen tinai launa haide. Kaisamdi ningthouza salaini, phogei sangbamdi moirang salaini, yumnak ani si pen tinai launa haide. Ningthouza salaigi waikhomga khuman salaigi sansenbamga yumnak ani si pen tinai launa haide. Ningthouza salaigi sansamga khuman salaigi oinamga yumnak ani si pen tinai launa haide. Khuyonthem, mungkhom, kiyam, putonjam, changdonjam, sangambam yumnak taruksi pen tinai launa haide. Khuman salaigi haubamga moirang salaigi khwangthemga pen tinai launa haide. Angom salaigi khuyonthamga moirang anoba salaigi thokchomga pen tinai launa haide. Khoidomne, mandomne anigi i khoknam, sanabam, salam, akoijam, ningombam, laitonjam, huidrom, kawaswam hariba yumnakshing asi angomga luwanga pen tinai launa haide. Yumlembam, nongaithem, hidam yumnakshing asi khaba salaigi khuraijam amasung luwang salaiga pen tinai launa haide. Angom salagi mungkhongga chenglai salagi laisang themga yumnak anisi pen tinai launa haide. Arubamga akhamga pen tinai launa haide. Thaunaujamga khomidok taba konthaujamga pen tinai launa haide. Thaunaujamdi luwangni maibamdi khumani pen tinai launa haide. Yaripok taba ngangomga yensembamga pen tinai launa haide. Yensenbamdi ningthouza salaini, yumnam moibunglokpamsu ningthouza salaini ani asi pen tinai launa haide. Laisangkhong taba ningthouza salaigi huidromga luwang salaigi phami hanbamga pen tinai launa haide. Phami hanbamga yumnamga su pen tinai launa haide. Langpuk taba ningthouza salaigi yumnam amasung sanbamga luwang salaigi hijamga pen tinai launa haide. Ningthouza salaigi yenkhom amasung samchet sabamga chenglai salaigi konthaujamga pen tinai launa haide. Ningthouza salagi leimapokpamga
luang salaigi hizamga pen tinai launa haide moirang salaigi ngangom leisangkhong tabaga ningthouza salaigi huidromga pen tinai launa haide nganba salai khuraijamne huidromne ngangom hizamga pen tinai launa haide sukpamga ngangom chingsomba ngangom inbaga konthojamga su pen tinai launa haide chenglaiga lokthongbanga konthojamga pen tinai launa haide ningthouza salaigi wangkhairakpamga khuman salaigi hawaibamga pen tinai launa haide luang salaigi salam thangmaiban tabaga nambun mapan taba ningthouza salaigi kaisamga pen tinai launa haide moirang inba khetri khana chawbaga khuman salaigi laisramga pen tinai launa haide lounaba yadaba leinung pen tinaba yumnakshing nganghun thokna moirang anobo oiki ngallingei moirang salai ariba oiki moirang aribaga amadi moirang anobaga anisi mabenthok tinaba maramna leinung pen tinai launa haide layubam nambuzam wangbizam kangbizam ngangnam nunglekpam thangazam ningthoukhongjam kongkham moirang kaithalakpam okram waikhom kumabam wayenbam sakpatabam manglem hariba yumnakshing asi leinung pen tinai launa haide nauremdi chenglai ningthou nauthing khongna ichani haiduna lokhat pirambani maram asina nauremga chenglaiga leinung pen tinai launa haide iromdi ningthou zani laisramna khumani leinung pen tinai laisangkhong taba santhinbamdi ningthou zani moirang salaigi moirang themga leinung pen tinai lounaba yadaba ngaknaba yumnakshing haukhomdi ningthou zani salamdi luangni ani asi angom ningthou macha oina yoklammi haibagi launade ngaknaki chinga makha taba iromga uyan taba huidromga amaksamga yumnak ahom asi ningthouna siraga lirungtian paiduna ngai masina maram oiduna yumnak anisi tinai haiduna launade ngaknai angom salai apumbaga konbirai narinbamga ningthouna siraga langja usek waya tale asigi maramna launade ngaknai thaina ngaida hizamdi luang langmaibani angomsu amaibani ani asi loisang tinai haiduna launade ngaknai hobjikti ani asi angauba sikhong lanthabagi haktakta lounaba yai haiduna launare hizam salam thangjam yumnak ahumsi launade ngaknai maramdi thangjamdi angom salaini thangjam chekshinna takhel sokna ngaida hizam macha amaga salam amaga kanbiki aduna hizam macha adugi mamadu cheksada piki maram asidagi launade ngaknai su luang ningthou punsibagi macha senbagi ini haiduna arubam oinam maimom moijam langhaibam hariba yumnakshing asiga luang salai ayambaga launade ngaknai haubam ahalup lakpagi phungaga thangjamga launade ngaknai khetri khana chawbamga usekon taba laisramga launade ngaknai maramdi khetri khana chawbamsi laisramgi macha oina yoklammi mathakta piribasing asi ngasigi mirol phawbana ngakna chanariba yumnak sagaisingni chanabi kayagi makhada lamdam asigi nupa nupi anina launa leinaduna mitai khunai asibu semkalaki